مسلمين فات الادمن لا باش فاش بدوك جماعه الميني جيك اند هاكرز الادمن ما با دو جمل متزامنه celui qui connaît pas le جمل متزامنه il peut bien sûr aller voir قواعد اللغه. اما بعد nous allons continuer notre tutoriel sur Android. Bon là j'ai tout bêtement repris les mêmes fichiers تاع tutoriel 1. J'ai juste ajouté deux attributs واحد تاع التكست واحد باردون تكست فيو واحد تاع الباتن. Bon l'attribut تاع الباتن سي اسمه android.widget.button btn والاخر android.widget.textView txtvw. Bon Android est basé sur Java. Les meilleurs Java, bon, mais des chouches de l'ONAIA, Java il est structuré en package, nanana, on connaît ça. Bon, bref, revenons à Kibashi et Kimekolo. Nous avons déclaré nos deux objets Java, le bouton TextView, mais on ne les a pas encore allus. Bon, bon, nous allons refaire des nous allons faire public. Tac, tac, bon. Public girl activity, bon, le constructeur ou Adèle, elle a la classe. Bon, là ça marche pas. Pourquoi? Nous allons voir ça plus tard. Bon, j'ai déjà fait cette remarque, mais je préfère نعاودها زوج ثلاثة أربع خطرات باش ما يغلطوش فيها المبتدئين. هنايا باش تالوي لي زوبجي تاعك بوغ في لي كلاس لي ريتيو لا كلاس اندرويد دوت اب دوت اكتيفيتي ولا نيمبورت كيل كونتكست لازم ماشي نيمبورت كيل كونتكست باردون غير اكتيفيتي شنو نقول. بون لازم تالويهم داخل الداله تاع اون كرييت. بون كيفاش تالوي ان اوبجي؟ تو سامبلومون هو لا ريفيرونس تاعو كيما يقولوا يساوي نيو اسم الكلاس دي لا فورمule longue وحطها ولا لا فورمule courte. Bon moi je préfère utiliser les formules longues les classes Java تاع Android. Bon هنايا البروميير بارامتر تاعو بون نقولو هنايا نعاودو نكتبو الاخر context this. كاين اللي يقول لي وعلاش حنايا وعلاش هذا الكونستركتور هو يطلب ان كونتكست الوغ حنايا دانو this هو tout simplement l'objet courant هو l'objet de la type classe اللي راك فيها girl activity. وعلاش nous allons voir ça dans quelques minutes. Bon on duplique cette ligne, on remplace ça avec ça. Bon يساوي new android.widget.textView. هنايا normalement il n'y a pas d'erreur, mais nous allons essayer de compiler. Bon l'émulateur très chouïa, il est basé sur Java, bon mais bref. هنايا j'ai quand même instancié le bouton تاعي TextView تاعي mais مازال ما شفتهم. Pourquoi? Je vais vous répondre tout de suite. Tout simplement parce que un objet genre qui t'a loué ou ما تحطوش في بلاصتو ما شغل عندك ان اوبجي ماكش تستعمل فيه en quelque sorte. Bon c'est un peu n'importe quoi. Plus précisément هنايا في Android chaque widget ولا chaque view كي تالويها لازم تحطها في البلاصه تاعها. كيما هنايا اللايوت اللي الوينه حاطينه في تحت دي سيت كونتنت فيو. مي هنايا on va pas parce que on peut pas faire cette content view plusieurs widgets en même temps. Donc tout simplement هذا layout c'est un view group كيما يقولوا c'est une vue اللي ترفد plusieurs vues. هنا tout simplement نرفدوا l'attribut تاع display هنايا دوت add view this btn. Bon this btn c'est un objet de type bouton où le bouton lui-même c'est une girl class view. C'est ça la puissance l'héritage en Java ou en n'importe quel langage orienté objet qui existe. Bon là je crois que je vais compiler, ça va pas provoquer d'erreur. Bon bon بان البوطون تاعنا avec rien d'écrit فيه ولا لا تكست فيو بانت بصح واحد عفسه ماهيش مكتوبه فيها. هنايا pour changer le texte تاع البوطون نكتبو this text. Bon this btn set text و التكست تاعنا par exemple girl button و تانيك ال VW تاعنا nous allons changer le texte تاعها
girl text. Nous allons compiler ou Inch'Allah le projet تاعنا يمشي. هاوليك girl بوطون تاعنا و girl text تاعنا. كاين حاجه يعيطوا لها كما يقولوا لا جيستيون دي زيفينمون داخل اندرويد و داخل نيمبورت كال لونغاج دو بروغراماسيون كي يوتيليز لا جي يو اي. بون هنايا البوطون باش تكليكي بون لازم نعيطوا له توجور الاسم لا ريفيرونس تاعو. كاين لا فونكسيون يعيطوا لها سيت اون كليك ليسنر واش تقبل نيو اون كليك ليسنر. هذه سي اون انترفاس. Bon, nous allons créer une classe qui implémente cette interface. Smoha girl button listener. Bon. Implements Android.view .widget. Nous allons chercher la classe en click listener. On Android.view.view. كنت كاتبها صحيح مي البروغرام تاعي ما خرجهاش. هذا هو اندرويد لي تكنولوجي تاع جافا كاع حاشاكم سيتو خرا. انا يضحك مني القنطه كي نستعمل حاجه كي بازي سور جافا دونك pas un extend view, c'est un extend.view on click listener. Bon, le problème a été résolu, donc l'éditeur a l'idée plante شوية, mais bon, là علينا. هنا عندنا public class girl button listener implements. Bon, celui qui ne connaît pas la différence entre les classes et les interfaces, la vidéo parce que je vais pas ماشي نعاود لكم جافا parce que Java انايا يطلع لي كيما يقولوا البخار للراس. donc nous allons ajouter add implemented method on click. نعاودو نقولو هنايا girl activity dot java new girl button listener. bon حاجه واش لازم نديرو تانيك لازم هاد لا كلاس لازم نديرو لها لا كونستركتور تاعها لو كونستركتور باردون public باسكو علاش هاد الكونستركتور لازم نحطو public باسكو راح ندخلو له في هاد لا كلاس. بون public اسم لا كلاس نفسها و هنايا ندخلوا له كوم بارامتر لو نو تاع هاد لاكتيفيتي وعلاش ومن بعد نشوفوا علاش. و private. bon généralement les attributs sont privés et les méthodes sont publiques généralement mais ماشي دائما. bon هنايا listener هذا بون ما تنساش تقولوا اسم هنايا. هنايا هاد لوبجي تاع الليسنر تاع هاد لوبجي تاع البوطون باردون عيطنا لا ميثود سيت اون كليك ليسنر اللي تستقبل اون انترفاس فيو دوت اون كليك ليسنر. وهاد الانترفاس on l'a implémenté avec la fonction avec la classe girl button listener كي لي في الكونستركتور تاعها تستقبل girl activity girl وهذا girl هو سي لاتريبيو ندخلوا له بلا ريفيرونس بيان سور ديس دو girl يساوي girl. دونك تانيك باش هاد الليسنر يقدر يتعامل مع هاد لا كلاس لازم نزيدوا لها دي ميثود بوبليك. باغ اكزومبل بوبليك girl text. انا نحب لو مو girl باسكو محترف في اللغه الانجليزيه على بالكم. string st par exemple public void le type تاعها parce qu'elle ne retourne rien. this text view c'est texte tel st. pourquoi on a ajouté هاد la méthode alors maintenant نقدروا soi-disant ندخلوا directement لهاد l'attribut
tout simplement parce que ما نقدروش باسكو رانا درناه بريفي كاين يقول لك كيما قال لي صاحبي ديرها بوبليك وقعد عقل نو on fait pas ça. Pourquoi? Pour respecter كيما يقولوا certaines règles d'encapsulation. C'est ما كنمناش نكتبوا اسم الداله هنايا. C'est texte LST. Bon, راحت لي غير واش لازم نديرو هنايا. Par exemple, this.girl girl text girl is clickable. Zama pour juste informer, le bouton a été cliqué. On va essayer ou chauffer Zama ou Chisra. Toujours l'émulateur là. girl is clicked. Bon, نعاودو نخرجو نكزيكوتيوه مرة ثانية. au moment où on clique هذا girl text يولي girl is clicked. Bon, on va un peu réviser le code encore une fois باش تفهموا bien. هنايا بون عندنا البوطون تاعنا والتكست فيو تاعنا. بون انا في لي التكست هنايا الخدمه كاع تبدا منا جوست بعد سيت اون كليك ليسنر نيو جيرل باتن كليك ليسنر. هذه سي اون اوتر كلاس كي امبليمونت لو اندرويد دوت فيو دوت اون كليك ليسنر. بون لي زانترفاس اون جافا هو شيء جد معقد. لازم كيما يقولوا تكونسونطريو مليح. انا نشوف جافا جنوني يخرجوا كيما يقولوا. هنايا هاد لا كلاس فيها ان اتريبيوت بريفي دو ميم تيب كو هاد لاكتيفيتي باش نعاودو نكومونيكيو معاها بلو تار. من بعد تيك داخل الكونستركتور اون لوي في باسي البارامتر اون كوبي هاد لو بارامتر داخل هاد لاتريبيوت بريفي وداخل اون كليك هادي الدالات تقلي ديكلونشا واش يصرا كي تعبز على البوطون ديس دوت جيرل هذا. من بعد تيك نعيطو لا فونكسيون جيرل تكست وين جايه هنايا جايه هنا لتحت باردون. هادي واش دير ديس دوت تكست دبليو دوت سيت تكست اس تي منين جبناه هاد البارامتر اللي جوزناه. اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. n'oubliez pas que l'admin ne manque pas de جمل متزامنه. celui qui connaît pas الجمل المتزامنه peut aller voir قواعد اللغه.